Sultanım, Melik Alparslan zindandan kaçtı. Acı çekici köylü. Bundan böyle atacağımız her adım şimdi cihanı titretecek. Çakal ninne yalnız girmek deliliktir beyim. Çakalların hükmü kurt uluyana kadardır. Alparslan Rasburakan civarında görünmüş. Vakit geldi. Kesinlikle. Ay köpek. Gerisini ben hallederim. Oyundan büyük işlere kalkışırsın. Oyunun da yüreğinin de ne yettiğini iyi bilirim. Zannettiğin kızım şu anda seni izliyor. Yeteri kadar bedel ödedik. İmdi sıra alacaklarımızda.